Ini dia hancur nih. Halo kawan-kawan, selamat datang di channel ID Motovlog. Oke kawan-kawan ya, hari ini kita mau ke suatu perumahan ya, yang dengar-dengar infonya rumahnya apa namanya itu, atapnya itu ya, seng-sengnya itu terbang di ini, terbang di bawah angin lah, diterbangkan angin. Karena semalam hari apa tuh, hari Senin. Nah, hari Seninnya kira-kira sore hari ya kan, di kota Medan ini dilanda sama ini hujan deras ditambah sama anginnya kencang kali. Sampai terbang atap rumah orang itu. Dengar-dengar seperti kayak gitu ya, tapi kita belum ada ke sana. Jadi kita cek aja langsung sana ya kan. Atau memang betulan kayak gitu ya kan. Selain atap itu, di mana tuh ya, di dekat rumah sakit Adam Malik Kota Medan, ada juga pohon yang tumbang, ada juga makan korban ya. Ada mobil satu ketimpa sama pohon yang tumbang itulah, pokoknya hancur lah mobilnya tadi. Dan ada juga angkot yang kena, angkotnya hancur juga ya kan. Di dalam ada pula sewanya, mati 2 orang gara-gara ketimpa sama pohon itu tadi. Kasihan kali yang di dalam ditimpa kayak gitu ya kan. Iya. Kalau mau lihat jelasnya itu ada kayaknya masuk berita itu, Tribun Medan, cek aja, pasti ada korbannya. Ini tuh posisinya pas di rumah sakit Adam Malik ya, rumah sakit Adam Malik Kota Medan. Kalian cek aja sendiri, pasti ada itu. Dan ini yang perumahan yang diterbangkan sama angin itu, ini posisinya di jalan HM Puna Sembiring. Itu letaknya di Adam Malik juga, di belakang Adam Malik. Itu letaknya pas di belakang Adam Malik ya, jalan belakang Adam Malik. Itu dekat sama Tanjung Anom Kota Medan. Mana tahu kalian cari Tanjung Anom entah mana-mana ya kan. Ini Kota Medan. Di komplek perumahan itulah yang kena ya kan, terbang banyak. Pokoknya banyak. Ketakuanku itu banyak yang diterbangin sama anginnya itu. Kita cek aja langsung sana ya kan. Sekalian jalan-jalan sore. Ini jalannya hancur, becek lagi. Daerah sini jalannya memang rusak ya kawan-kawan ya, nggak diperbaiki. Kemana lah ya, kayak mana pemerintahnya kita nggak tahu nih. Dari dulu kayak gini nih, udah lama nih. Diperbaiki rusak lagi ya. Diperbaiki biar udah jadi aja ya kan. Becek semua nih, percuma kalian nyuci kereta kalau lewat sini. Apalagi udah hujan ya kan. Aduh nih beceknya minta ampun nih. Gak ada habisnya ini. Nih. Untung masih kereta ya kan, masih bisa
dibelok-belok kan sana sini nyari jalan yang bagus. Ini depan kita nih asik mesra-mesraan dia nih. JJS dia nih, JJS jalan-jalan sore. Ini lagi nih rusak habis. Udah hampir semua rusak nih. Sakit kali. Ini dia, ini perumahan juga nih. Kacau. Ini kita pakai ban cacing nih, tuh kecil bannya depan. Makanya sakit kalau di jalan lubang, karena kecil itu ya kan, sakit jadinya. Oke, ini dia yang kita ke kanan ya. Kalau ke sana kita terus ke Tanjung Anom. Nah, ini dia jalan HM Puna Sembiring nih. Ini tembusnya belakang ada Malik nih. Kalau daerah sini memang jalan HM Puna Sembiring ini memang banyak perumahan nih. Tuh lihat bekas anginnya tadi tuh. Nih. Terbang semua bau angin. Ini pajaknya nih. Terbang semua. Tuh. Saking kencangnya anginnya tuh, terbang semua nih. Nih pohonnya tumbang. Nih tumbang lagi nih. Tuh. Dan ini memang jalan sempit ya, karena ini cuman jalan pintas saja nih, jadi sempit jalannya. Nih sini udah perumahan lah semua nih rata-rata. Nih ya, angin kencangnya anginnya tadi nih, tuh sampai tumbang semua pohon. Anjir. Oh, ini dia perumahannya. Ini dia perumahannya yang banyak diterbangkan angin atap rumahnya nih. Kalian bisa lihat sendiri tuh. Pohon-pohon pisang sana habis semua. Nih, kalian bisa lihat sendiri kan nih. Nih, kabel-kabel listriknya itu tuh terbang kan tuh.
Ini nih, waduh, harus direnovasi lagi nih. Tuh, ini udah dibuat ini posko ngungsinya nih, untuk ngungsi orang, karena rumah mereka ini terbangin sama angin tadi nih. Kelihat sendiri tuh rumahnya rusak, terbangin sama angin tuh. Sana lagi banyak tuh, bawah itu pun ada tuh. Dan paling bawahnya sebelah sana. Yo, masuk berita pun kayaknya itu, Kompas TV. Kompas TV pun ngambil berita tuh. Tutup jalannya kawan-kawan, jadi nggak bisa dilihat langsung ya. Tuh masih banyak lagi. Nih. Nih terbang. Perumahan yang inilah yang banyak terbang ya. Terbangin sama angin itu. Kita kelilingi dulu. Kelilingi dulu rumahnya, kompleknya nih. Tuh. Ini juga ada nih. Nih ada juga nih rumahnya yang diterbangin sama angin. Nih. Mentok ya. Ini kejadiannya semalam nih kawan-kawan. Semalam sore ya. Nih, rame orang keluar semua. Lagi masa renovasi kayaknya nih, mau direnovasi. Fire rescue, bantuan udah datang semuanya, dari Kompas TV pun ada. Kita tengok-tengok dulu ya. Ini dia hancur nih.
hancur tuh, terbang semua. Seperti inilah kondisi sekarang di perumahannya, di komplek perumahannya tuh, terbang semua rumah orang, atap orang itu. Udah dibangun tuh. Ya seperti inilah kondisinya ya kawan-kawan ya. Kondisi di perumahannya ini letaknya di perumahan Gria Permata 4 nih, di Jalan HM Punan Sembiring, Kabupaten Deli Serdang.